Hello friends. Welcome back again on the Consistency in Science YouTube channel. And today we are going to continue our lecture on salient features of Indian Constitution. In the previous classes, we have covered the historical background first. Then in the previous class, we have taken the making of our constitutions. Sorry, a single constitution we have made. So making of our constitution, and then we have started the salient features. In the previous class, I have told you some crucial core concepts of the polity. Then we have seen some exceptions like center is putting his leg in states list, the features of India being a unitary polity, the features of India being called a federal polity. I have also given you the fact that if in exam the line or the statement has been written that India is purely federal in character, so it is a correct statement. There is no word like quasi or semi federal. That is only the wordplay of the thinkers. Understood? So India अपने ही तरीके से in its own kind it is federal. So without any further ado, let's start today's lecture. 4 to 5 points we have discussed in our previous class, और उसके आगे कुछ ज़्यादा बचते नहीं है. एंड इन द प्रीवियस क्लास मैंने लेंथ देखी, सो इट वाज क्वाइट लेंदी. सो आज की क्लास इट विल बी क्वाइट शॉर्ट. तो कंटिन्यू करते हैं. मान लीजिए 5th पॉइंट है, आई हैव कवर्ड द फंडामेंटल राइट्स, आई हैव कवर्ड द DPSPs. तो ये सब हमने कवर कर चुका है. See, one more point. These features that we are writing, if you are a beginner, you have to remember them. But if you have covered your polity course 2 to 3 times from Lakshmikant or from any other source, then these features will get imprinted on your mind itself. You only have to revise them. Understood? So at that period of time, when you have revised polity 2 to 3 times, then you don't have to waste time here. But for beginners, yes, you have to learn this, because छोटे छोटे चीज़ों से ही आपका पूरा माइंड मेकअप होगा पॉलिटी के बारे में. यूनिवर्सल अडल्ट सफरेज. सी वेरियस अदर कंट्रीज, एंड आई एम टॉकिंग अबाउट द डेवलप्ड वंस ऑल्सो, इन गिविंग द वोटिंग राइट्स टू वुमेन, इन्होंने इतना टाइम ले लिया. मैं डेवलप्ड कंट्रीज की बात कर रहा हूँ. दे हैव टेकन सो मच टाइम टू गिव वोटिंग राइट्स टू इवन देयर वुमेन population, like in 1920s, 1940s, and some developed countries in the 1950s. But India is one of the developing nation which has given right to each and every person that is existing on the Indian soils. Yes, provided they are fulfilling certain criteria like more than 18 years of age. So a person or a citizen of India who is above 18 years old has the right to vote in the elections. This is nothing called but universal adult suffrage. And I have told you that these developed countries have taken the years like 1950s, the decades like 1960s, to give voting rights to even their women population. तो इंडिया इसीलिए इतना आगे था. अंडरस्टूड? फिर एक और इसमें प्रीलिम फैक्ट चीज़ है, 61st अमेंडमेंट एक्ट. द वोटिंग एज was cut down to 18 years. तो यह है एक प्रीलिम बेस्ड फैक्ट है, आपको याद रखना है. इन द प्रीवियस क्लास आई हैव टॉक्ड इन द यूनिटरी फीचर्स, द कैग एंड ऑल दीज थिंग्स. सो वो भी यहाँ आ जाएगा. द बॉडीज लाइक कैग, UPSC एंड सम अदर ऑर्गेनाइजेशन लाइक लॉ कमीशन. सो दीज आर द प्रीमियर बॉडीज इन द इंडियन पॉलिटी. इनके सबके अलग अलग फंक्शंस होते हैं. सो वी विल dedicate our one lecture time to each these of the constitutional bodies. So constitutional bodies के लिए we will dedicate one single lecture. So such features, वो जो भी हमने यूनिटरी में लिखे और भी है. इंटीग्रेटेड what judiciary. So such features are very much there. Then the very basic
Parliamentary form of government. Now, in the later lectures, we will study what are the parliamentary form of government, what are the features of it. So, some of the features are the very basic and core principle of parliamentary form of government is the executive is the baby of legislature. It means executive is responsible towards legislature. The ministers, the executives have the membership of legislature houses. This is the core concept of what do you mean by parliamentary form of government. But there are another features also, like there will be one de facto executive and one is de jure executive, मतलब real executive, and one is nominal executive, like nominal executive our president and real executive our prime minister. Then the executive is responsible to the legislature. This is the second feature. The third feature is that in the parliamentary form of government, actually मैं भी भूल गया third feature क्या था. Yes, the collective responsibility. So collective responsibility is the third feature of the government. What is the collective responsibility? It means once a government is formed by the council of ministers. Council of ministers are the members of the winning political party in legislative house. Once the council of ministers form the government and once the policy has been made by the cabinet, if this is council of minister, Venn diagram बना रहा हूँ, this will be cabinet. Understood? So this is a small body of the whole council of ministers. Once the cabinet has formulated some policy and it has been tabled in legislature, so whole of this COM, council of minister, is responsible to uphold that public policy. This is known as collective responsibility. So this is another feature of parliamentary form of government. In UK, United Kingdom, we have taken this parliamentary form of government. We have seen in the various sources of Indian Constitution. But there are various features and we will dwell into these features in our later classes. But for a revision kind of purpose, दो तीन मैं आपको यहीं बता देता हूँ. The first is, in Britain, it is constitutional monarchy. Yes, constitution is there, but it is an unwritten constitution. In India, we have a written constitution. In India, we have a republic form of government. It means our head of the state, that is president, is elected for a fixed number of term, that is 5 years. Understood? Doesn't matter is it direct or indirect elections. Yes, it is indirect elections, but our head of the state is elected for a particular term. That's why we are constitutionally republic. In the UK, in the Britain, they are constitutional monarchy. It means first of all there is unwritten constitution and second of all there is a dynasty rule over there. Understood? There is nothing like elected head of the state. फिर थर्ड थिंग, ऐसे बहुत सारे फीचर्स हैं, मैं आपको बाद में बताऊंगा. एक और चीज़ है, इन इंडिया अवर प्राइम मिनिस्टर कैन कम फ्रॉम बोथ द हाउसेस, ईदर लोकसभा और राज्यसभा. इन यूके, इन यूनाइटेड किंगडम, द प्राइम मिनिस्टर हैज़ टू कम फ्रॉम द लोअर हाउस, दैट इज़ हाउस ऑफ कॉमन्स. अंडरस्टूड? तो ऐसे बहुत सारे फीचर्स हैं पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट के. एंड येस, वी हैव टू mark the differences, delineate the differences between Indian polity as well as the famous polities in the world. इसी बार के prelims में आ गया, sorry not in prelims but in mains exam there was a question that differentiate or delineate the election of Indian president and French president. तो करना पड़ेगा, तो ये सारी चीज़ है. Then also आप यहाँ और ऐड कर सकते हैं, we have 3 tier of government, we have cooperative societies. So these are all the features of our Indian Constitution. Now in the next class we will be starting the preamble, but एक
कोर्स व्यू तो लेना पड़ेगा कि हम पढ़ना क्या चाहते हैं. I have told you there are 25 parts, 448 articles and 12 schedules in our constitution. So this constitution is a book, and that too in 1950 it is a handwritten book. I think Prem Narayan Rayzada, this is the name of the calligrapher who wrote our constitution. आप एक बार देख लेना. So constitution में है क्या? If you open the cover of our constitution, the very first page is of preamble. In the previous class, I have told you preamble has been enacted after the whole constitution has been enacted by our Constituent Assembly. Preamble was the last document that was enacted. तो आप ये याद रखना अच्छे से. So the very first page is preamble and thereafter you will see number of parts. तो मैं आपको थोड़ी सी एक बता देता हूँ. जैसे है पार्ट 1 में यूनियन and its territory. The provisions regarding this you will find in part 1. In part 2 you will find provisions regarding citizenship, and that too was in news basically. Why? The constitutional amendment bill, जिसको CAA बोल रहे हैं, constitutional amendment act बन गया अब तो, उसके वजह से बहुत न्यूज़ में था. Part 3 I have told you our very sacrosanct fundamental rights. Part 4 we have directive principle of state policy, which is evolved form of the instruments of instructions given to Viceroy under the Government of India Act 1935. Part 4A, not 5, 4A, we have fundamental duties by 42nd Amendment Act. कहाँ से लिया है? by रशियन पॉलिटी से. USSR था उस टाइम तो USSR पॉलिटी से हमने we have borrowed this fundamental duties. One another thing we have borrowed from Russian Federation. What was it? So it was the ideals of justice, the word justice. तो justice बहुत famous है वहाँ का. आप लेनिन पढ़ेंगे और भी थोड़े thinkers पढ़ेंगे वहाँ के, तो आपको पता चलेगा. And in this 42nd Amendment Act, only 10 duties have been instilled in our Constitution. And after that, under 86th Amendment, yet another one duty has been added. So in total, 11 duties has been added. What is the trap here in prelims? The trap will be all the fundamental duties have been added in our Constitution. अच्छा, इसको और बड़ी statement बना देंगे ताकि आप और confuse हो जाओ. All the fundamental duties in the Indian Constitution were not part of the original Constitution but are added in the 42nd Amendment Act of 1976. अब बताइए. Still this is wrong. Why? Not all the fundamental duties have been inserted via 42nd Amendment Act. So the first portion of the question is definitely correct. Yes, in our original Constitution, it is not entailing or it is not signifying the fundamental duties in the original Constitution. But later on, only 10 fundamental duties have been added under 42nd Amendment Act of 1976. But one more has been added, right to education key, in 86th Amendment Act. So in total, now there are 11. Part 5 अपनी लक्ष्मीकांत की बुक पढ़ते रहिए, उसको मल्टीपल टाइम रिवाइज कीजिए. ये आपको बस डायरेक्शन के लिए. व्हाट टू राइट इन एग्जाम, द एक्चुअल वर्डिंग्स यू विल डिराइव फ्रॉम देयर ओनली. अंडरस्टूड? पार्ट 5 it is regarding center. Part 6 it means president, vice president, prime minister, council of minister, parliamentary form of government at central level. These are things, or you can call it union. Part 6 regarding states. There is no part 7. Part 8 is regarding UT. Part 10 is regarding, I think, SCs and STs. Then part 20 is regarding amendment, that is one article 368. I have told you the trap here. Simple majority has not been mentioned in article 368. Only special majority, absolute majority as well as special majority plus half of the states ratification has been mentioned. I think in part 18 there is elections. ये एक बार देख लेना. So these are all the
specific parts which you can remember it, कोई बड़ी बात नहीं है और आपको याद हो भी जाएंगे if you revise it 2 to 3 times. Now the next thing is I have told you about the 12 schedules. So let's have a glance on schedules. क्या सारे याद करने हैं? Yes, you have to remember all the schedules. These are all the schedules. First is union. जो पहले उधर था वो इधर union and its territory. So all the statements, state names and all of those things you will find in schedule 1. अच्छा, when we are doing in the previous class the federal features and the unitary features. So in the unitary features there is one more point you can add. Article 1, not schedule 1, Article 1 part 1 of our constitution states that India, that is Bharat, shall be a union of states. So again I am emphasizing this, that nowhere in our constitution the word federal has been mentioned. So Article 1 defines India as India, that is Bharat. So Bharat is also written in Article 1. India, that is Bharat, shall be a union of states. This union of states phrase signifies two things. First of all, it is not like that there is some agreement between the states and then we have obtained this map of Bharat. Bharat was already existing historically. There is nothing like agreement between the states to form an entity called Bharat. This is the first thing. Second thing this union of states phrase represents is any state doesn't have the right to secede, to get separated, to demand separation from the Indian Union. So these two things signifies the phrase union of states. ऐसे एक्स्ट्रा चीज़ थी, बता दी आपको. यहाँ जाओ, schedule 1 union and its states. Second is emoluments. In easy terms, salary. Third is the oaths. Fourth is allocation of seats in Rajya Sabha for states and union territories. Schedule 5 is scheduled and tribal area administration. Schedule 6 is regarding 4 particular states: Assam, Meghalaya, Tripura and Mizoram. So tribal states Assam, Meghalaya, Tripura, Mizoram. The administration of these states is in Schedule 6 and thus highlighting the fact that in news Ladakh now is demanding the status of Schedule 6. So it means more autonomy. Previously, now it is demanding the statehood first. Previously, Ladakh is demanding that keep our province in Schedule 6. And this demand also gets highlighted in some northeastern states also. Please give us the status of Schedule 6. Schedule 7, I have told you 3 list. कहाँ से लिए? ऑस्ट्रेलिया से. कौन सी? कॉन्करेंट लिस्ट. 3 लिस्ट वैसे कहाँ से ली है? गवर्नमेंट ऑफ इंडिया 1935. 8, we have 22 languages. इनको स्केड्यूल्ड लैंग्वेजेस भी बोला जाएगा. In Schedule 9, the Schedule 9 has been added by First Amendment Act of 1951. इसका मतलब किसके टाइम? यस, जवाहरलाल नेहरू, JLN के टाइम. एंड दिस वाज द PIQ
आई थिंक 2019 में प्रीलिम्स में आया था ये, कि Schedule 9 has been inserted in our constitution during the reign of, and ABCD we have four prime ministers. Jawaharlal Nehru was the answer. In Schedule 9 we have, by first amendment act, the Schedule 9 has been inserted in our Indian constitution. This Schedule 9 will prevent some of the laws from the judicial scrutiny, but this particular provision is in theory only. Judiciary now and then has underlined this judgment that judicial powers, और एक पर्टिकुलर टर्म होती है, मैं नाम भूल गया उसका, अभी इसके लिए जुडिशियल पावर्स से लीजिए. जुडिशियल पावर्स आर पार्ट ऑफ द बेसिक स्ट्रक्चर डॉक्ट्राइन. जुडिशियल रिव्यू इज द पार्ट ऑफ बेसिक स्ट्रक्चर डॉक्ट्राइन. सो इट इज नॉट लाइक दैट Schedule 9 इज आउट ऑफ द परव्यू ऑफ द जुडिशियल रिव्यू. नो, इट इज नथिंग लाइक दैट. दिस इज इन थ्योरी ओनली. अंडरस्टूड. फिर भी वेरियस सच डिमांड्स हैव बीन रीसरफेस्ड नाउ एंड अगेन. शायद से कर्नाटका या कहीं के अभी मिनिस्टर ने बोला कि वी आर मेकिंग अ पर्टिकुलर लॉ एंड प्लीज सेंट्रल गवर्नमेंट पुट इट इनसाइड द Schedule 9 सो इट विल नॉट स्क्रूटनाइज्ड बाय द जुडिशरी. बट ये थ्योरी है, क्या कर सकते हैं. सो इसमें कुछ लॉज डाल दिए जमींदारी के, इंडस्ट्रियलिस्ट के. ये पहले के लॉज थे, क्योंकि 1951 में जब आज़ाद हुआ था देन वी हैव legislated some जमींदारी laws, but these जमींदारी laws, ये हम आगे क्लास में देखेंगे, violates our some of the fundamental rights. तो वहाँ दिक्कत हो गई थी, क्लैश हो गया था, तब जुडिशरी ने इसको अलाउ कर दिया था. हम बाद में डेवलपमेंट्स देखेंगे ये वाली. Schedule 10 52nd Amendment Act 1985, आयाराम गयाराम एंटी डिफेक्शन लॉ ADL. Schedule 11 73rd Amendment पंचायत्स. Schedule 12 74th Amendment municipalities. I have told you hierarchy of panchayats, forms of municipalities are there. इसमें 29 सब्जेक्ट्स हैं, इसमें 18 सब्जेक्ट्स हैं. ये 3 लिस्ट में कितने कितने सब्जेक्ट हैं. इन द सेंट्रल यूनियन लिस्ट 100, स्टेट लिस्ट में 61, कॉन्करेंट में 52. रेसिड्यूरी पावर्स किसके पास है. सेंटर के पास, यूनियन के पास, अंडर आर्टिकल 248. स्टार्ट करते हैं. Schedule 1 यूनियन एंड इट्स टेरिटरी, नेम ऑफ द स्टेट्स एंड टेरिटरी ऑफ इंडिया हैज़ बीन डिफाइंड. Schedule 2 एमोल्यूमेंट्स, सैलरी. ये याद कैसे करेंगे, पहले ओथ्स है या सैलरी है. देखिए बहुत कन्वेंशन चीज़ है, स्टीरियोटिपिकल चीज़ है, बट याद कर लीजिए. जो भी नेता है, हमारे यहाँ का नेता कैसा है, स्टीरियोटिपिकल चीज़ है, जनरल है, बस हम याद करने के लिए लेंगे. हमेशा करप्शन है, तो पहले पैसा लाओ, उसके बाद काम करेंगे, उसके बाद ओथ लेंगे. तो पैसे पहले, इमोल्यूमेंट्स. बट नाउ UPSC हैज़ बीन ड्वेलिंग इनटू डीप, सो वी हैव टू रिमेंबर ऑफ व्हाट पर्सन्स इमोल्यूमेंट्स हैव बीन रिटन इन दिस पर्टिकुलर Schedule 2. तो ये ऐसे याद कीजिए, सारे हेड्स के इमोल्यूमेंट्स या सैलरीज यहाँ दी हुई है. अब हेड्स कैसे, हेड ऑफ द नेशन प्रेसिडेंट, हेड ऑफ द स्टेट गवर्नर, हेड ऑफ द हाउसेज. अब हाउसेज कैसे, इन सेंटर वी हैव बाइकैमरलिज्म, एट स्टेट लेवल वी हैव बाइकैमरलिज्म, कभी कभी पर है. तो सो सारे हेड्स लेजिस्लेटिव हाउसेज के कहीं भी हैं जो भी. इट मीन्स हमारे अगर स्पीकर और डेप्यूटी स्पीकर हैं, दोनों प्रिसाइडिंग ऑफिसर्स हैं, तो ये कहाँ के होंगे, स्पीकर लोअर हाउस, लेजिस्लेटिव असेंबली एंड लोकसभा. चेयरमैन और डेप्यूटी चेयरमैन ये कहाँ के होते हैं, हमेशा अपर हाउसेज, राज्यसभा और विधान परिषद. सो इनकी सैलरीज दी हुई है Schedule 2 में. अंडरस्टूड. नाउ ओथ्स. नाउ अगेन किन किन की ओथ्स दी हुई है, इसमें और भी है, बता देता हूँ. कैग है एंड जजेस ऑफ हाई कोर्ट एंड सुप्रीम कोर्ट. सो इन सब की दी हुई है. ओथ्स सबसे पहले इसी को ले आते हैं. कैग की दी हुई है, हाई कोर्ट एंड सुप्रीम कोर्ट की दी हुई है. इसमें तो कुछ दिक्कत नहीं है. अब यहाँ और क्या क्या है, इधर आएंगे सारे MPs एंड MLAs. इट मीन्स सारे लेजिस्लेचर्स की ओथ दे रखी है, MPs एंड MLAs.
ये तो चुन के चले गए हाउसेज में, लेजिस्लेटिव हाउसेज में. नाउ इन द लेजिस्लेटिव हाउसेज, हु गवर्न्स द लेजिस्लेटिव हाउसेज? दोज पॉलिटिकल पार्टी हु विन द इलेक्शन, एंड दीज पॉलिटिकल पार्टीज विल इलेक्ट सम मिनिस्टर्स. सो अभी हम मिनिस्टर्स की ओर दे रखी है. इट मीन्स काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स, at center level and at state level. Understood? और एक और की दे रखी है, those who want to contest elections, उनका भी ओथ इसमें दे रखा है, तो ये आपको याद करने पड़ेंगे. Schedule 4 allocation of seat in राज्य सभा in states as well as UTs. Schedule 5 I have told you schedule and tribal areas. I think there are 10 states where these scheduled and tribal areas are there. Schedule 6 regarding only 4 northeast states, Assam, Meghalaya, Tripura, Mizoram. ऐसे याद कर लीजिए AMTM. Schedule 7 3 list subject wise, 100 in central union, 61 in state list, 52 in concurrent list. Schedule 8 we have 22 languages, and in these 22 languages देखिए अमेंडमेंट्स हुई हैं. ऐसे याद करेंगे, पैटर्न देख लीजिए. 21st, 71st, 92nd. इफ़ यू ऐड 21 एंड 71 वी हैव 92. तो ऐसे याद करेंगे. अब और कैसे याद करेंगे, ये हमको याद करनी पड़ेगी. इन द 21st अमेंडमेंट एक्ट सिंधी लैंग्वेज हैज़ बीन इंसर्टेड इन शेड्यूल 8. ये आपको याद करनी पड़ेगी. 71st में नमक ऐड कर दिया, नेपाली, मणिपुरी एंड कोंकणी. ठीक है, इन दोनों को ऐड किया. 92nd में BDSM, वी ऑल नो व्हाट BDSM इज. तो याद करने के पर्पज से ही लेना और कहीं मत भटक जाना. बोडो, डोंगरी, संथाली, मैथिली. सो दिस इज आवर लर्निंग कर्व रिगार्डिंग शेड्यूल 8. ऐसे याद करेंगे. 21st, 71st दोनों को ऐड किया, 92nd आ गई. सिंधी में नमक ऐड किया तो BDSM करेंगे. ऐसे याद कर लेना आप. Schedule 9, I have told you by first amendment act this schedule has been inserted and it will prevent some of the laws from the judicial scrutiny. Schedule 10 52nd amendment act 1985 anti-defection law. Previously it was not given the stature of constitutional status, but afterwards in 52nd amendment act जब ये आया राम गया राम की राजनीति बहुत ज़्यादा हो गई, उसके बाद एंटी डिफेक्शन लॉ ले आए. व्हाट इज दिस एंटी डिफेक्शन लॉ? इन द सिंपल टर्म, मैं एक पॉलिटिकल पार्टी से चुना गया हूँ. आई हैव बीन इलेक्टेड बाय अ सर्टेन पॉलिटिकल पार्टी. ऑन दिस पॉलिटिकल पार्टी मैनिफेस्टो आई हैव बीन चोजन, बट आफ्टर आई गेट अपॉइंटेड इन द लेजिस्लेटिव हाउसेज, नाउ आई हैव बीन गिवन द स्टेटस ऑफ दल बदलू. दल बदलू क्यों? बिकॉज आई हैव लेफ्ट दिस पर्टिकुलर पार्टी and I have joined another party or a rival party. So this is ethically not correct, as well as by law after passing of 52nd Amendment Act this is not correct. Why? Because it is a fraud on the electors. I as a elector has chosen person A from my legislative constituency. क्यों किया मैंने उसको select? By noticing the political party's manifesto. By these are the manifesto points of this political party. These are in consonance of my aspiration of how my MP can be in the legislature. Now this particular MP went to the legislative house, left this political party and get appointed by another political party. So now this particular MP of mine have to govern its behavior and choices by the manifesto of another political party that is not in consonance with the electors' belief. So this is kind of fraud with the electors' belief. So that's why we have anti-defection law in place. Schedule 11 by the 73rd Amendment Act of 1992, we have given the constitutional status to panchayats. Now this constitutional status to panchayats is there in the DPSPs. I think article 40 है in DPSPs. तो DPSP में डायरेक्टिव प्रिंसिपल ऑफ स्टेट पॉलिसी इन पार्ट 4A it has been given, but as I have told you DPSPs are not justiciable in nature. So that's why by 73rd Amendment Act the DPSP has made a justiciable right.
अंडरस्टूड। सो ये बाद में मेंस क्वेश्चन भी बनता है कि DPSPs आर नॉन जस्टिशिएबल इन नेचर, बट व्हाट आर द स्टेप्स टेकन बाय द पार्लियामेंट टू मेक सम ऑफ द DPSPs एज जस्टिशिएबल इन नेचर। तो ये मेंस का पॉइंट है, एंड देयर वी कैन कोट 73rd and 74th अमेंडमेंट एक्ट। अंडरस्टूड। Schedule 10, 74th Amendment Act, we have inserted municipalities. 29 article, not article, 29 subjects are there with panchayats, 18 subjects are there with municipalities. So today मेरे को लग रहा है आज फिर से ज़्यादा लंबी क्लास हो गई, बट हम यहीं रोकते हैं अपनी क्लास। इफ़ यू आर लाइकिंग दिस कंटेंट, प्लीज लाइक द वीडियो, शेयर इट विद योर फ्रेंड्स एंड सब्सक्राइब टू अवर यूट्यूब चैनल कंसिस्टेंसी इन साइलेंस। टिल देन टेक केयर, गुड बाय, जय हिंद।